Mae yna rhywbeth wedi bita'r cydill coch. Dim ond esgyrn a dipyn bach o blu sydd ar ôl. Dwi wedi dod yn ôl i dwll Chwarel y Fron. A be dwi am wneud y tro yma ydy nofio yn y pwll yma i weld pa fath o greaduriaid sydd yn byw yma, yn enwedig pysgod, achos y tro dwytha dwi'n meddwl bod fi wedi gweld brithyll, ond fedra i ddim bod yn hollol siŵr nes y gwelyn o dan y dŵr. Wnaethoch chi sylwi ar liw y pysgodyn yna? Ryw liw llwyd. A'r rheswm ydy mae brithyll fel rhai pysgod eraill yn newid ei lliw i gyd-fynd a'i cynefin fel bod nhw'n llai tebygol o gael ei gweld. Be dwi am wneud nesa ydy defnyddio'r jets bach i fynd o gwmpas pwll sydd ochr draw i'r coed yn fan 'cw i weld be sy 'na o dan y dŵr.
Welis I ddim un pysgodyn yn y pwll yma. Dim ond penabyliaid. Felly be dwi am wneud nesa ydy mynd yn ôl i'r pwll arall i weld os oes na fwy nag un brithyll yn fanna. Mi oedd y pysgodyn yna yn fwy, felly mae yna o leia 2 pysgodyn yn y pwll yma. A gan fod y boblogaeth mor fach, dwi'n gobeithio bydden nhw'n cael llonydd a na fydden nhw'n cael ei dal gan bysgotwyr.